Despues di un aña nos ta bek ku Favela Street, e hóbennan di Favela Favela Street ku nos a entrevistá aña pasá, un proyekto ku a kuminsá na 2019 ku Rocky. Rocky ta un konosido futbolista femenino na Hulanda. Mi ke men ken no konosé Rocky? Rocky tabata den Street Legend, Rocky a hunga den Jong Oranje, ke men ta un hende hopi konosí. Anto Rocky a bin ku e idea di Street Favela Street. Favela Street a ta bai skolnan i ta hasi diferente aktividat ku nos hóbennan. Awor ki despues di kasi un aña ku mi a entrevistá Rogier, Shuka, Shuku i Stef, nos tin bèk awor aki pasobra nan ta klousurando e proyekto awor aki den Marriott Hotel i den durante henter siman. Pero mi ta laga nan nan mes konta nos kon a bai despues ku nos a papia aña pasá kon a bai pasobra nan a enfrentá tambe ku lockdown kon a bai na e skolnan i kiko Nos por bay sigui spera di nan. Rogier, nan nos cuminsa cu bo. Abo ta ta un di e hobennan tambe cu a train e otronan, e otro hobennan. Conta mi algo con a bay. Bo ya, pa cu e coi covid a la slecht hopi cos, nos no por a sigui bay hopi mas cu nan, anto despues a mi ora coi covid a banta aki nan mester a cuminsa bay scol, anto ami por a sigui hopi mas pasobra mi tin un bay scol tambe. E nan stef so a sigui. Un dia ta puntra mi si mi por bai pero mi tin bai skol of mi bai traha. Ke manera ta un tiki dificil pero ya stef si a sigui bai anto. El a el a el a bai bon. Na kua skol bo sa a bai? Stef ta bai e ta bai. Por ta nos por laga Stef mes konta. Stef konta. Bon. Konta nos. Bon nos ta bai nos ta bai de pareltjes na Marnix nos ta bai de pareltjes na Albert Schweitzer. Ami mes personalmente tambe ta bai Johan Maurits, esei ta muchanan di grupo shete ku ocho, anto mi ta duna nan. Ki bo hasi ku nan? Ki bosan tabata hasi ku nan? E mucha chikitunan ya ta wega mucha chikí. Wega mucha chikí. Lora bala, ke ku nan. Anto ku e mucha grandinan nos hunga trèfbal, slagbal. E wega ku e siman ei. M'a sinti ku nan tin gana di hunga. Bo ta hasi ku nan? M'a hasi mesora. Mi tin sigur bosan ta tin gana di hasi hopi mas, pero e lockdown ku e covid a stroba, no? Sigur ku si. El a stroba? Si. El a stroba di bosan ègt bai den e skolnan mas intensief i traha ku e hóbennan. Awor kon bosan tabata sinti e akogida serka e hóbennan mes? Dushi, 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 dushi. Ku ami ke tu bai asina mi yega, ate tantu ku ta bin duna nos kem na skol. E reaccion bo ta haña? Anto e ta mas leuk tambe paso nos ta mucha, nos ta hoben pa dunando e mucha chikitonan les, souiso nan ta connect mas tanto cu nos, nan ke papia, nan ke haci kico, e ta mas leuk asina. Conta mi kico ta bosan opinion di e fundacion aki, Favela Street. Con bosan ta mira e proyecto? Bosan ta haña cu ta bale la pena e proyecto aki sigui? Sigur ku si. E ta, pa ami ta mira ke ta saka hopi mucha fo'i kaya, anto duna nan algu positivo pa hasi, anto e ta yuda e muchanan kon pa atendé ku otro mucha, amen, hóben pa hóben, na un manera sano. Sano, si. Bosan tin ku ègt intensief aserká e muchanan pa partisipá den e aktividatnan òf e muchanan ta hasiel boluntariamente? Tin ora nan wak bo san. Tin ora bo tin ku bai ègt intensivo, vooral si ka mucha muhé. Pero ora bo bai mane mucha hòmber bo bisa nan futbòl, tur hende ta ei. Mucha muhé bisa nan futbòl, nan ta mane ta bai ful un tiki, pero ora bo yega serka nan bisa nan no, futbòl ta pa mucha muhé tambe. Bin gewoon. Si, pasobra futbòl no ta asina konosí na Kòrsou serka mucha muhé. Bo san si a un e tòg? Bo san si a un a futbòl? Si, esei tambe ta trèk mas di nos banda di mucha muhé. E ta trèk mas mucha muhé paso si nos bisa nan ban hunga futbòl awe nan ta ban paso nan sa ku ami ta den un tim, Stef ta den un tim, tin mas mucha tambe den favela ku ta den un tim. Dus nos por forma un grupo pa bin. Rogier konta mi kiko abo a siña, kon abo ta sinti ku e proyekto di Favela Street a krese bo? Kon bo ta sinti? Òf bo no sinti nada? Splika mi. No, souiso bo ta sinti algu paso di mes. No ta manera bo ta na kas gewoon. Ta vacila por tabata di nan di haci mane ora Rocky ta ey Rocky ta bisa bo no por nos bay un bala nos calo of no Stef ta bisa bo ban na un school ban haci spel ke muchanan of bo sa bon ban un wega futbol asina ke bo ta mane por nada ke esey nan to Favela Street ta mane Stef a bisa hoy kita bo basta fe kaya pa bo haci algo util. ku bo tempu liber. Bosan tabata un grupo di 26, m'a komprondé, pero tin vários a kai afó ku bosan a keda un grupo di solamente 13 hóben segun mi. Sí, korekto. Kon bin, kon bin esei tabata? Por ta interes kon bin ku bosan sa? Ya. So bosan tin hopi kontakto ku e otronan ke ben kon bin? Sí, nos tin kontakto ku nan, pero di mes e interes ta bin di bo mes tambe. Pasobra nos ta haña ku favela ta masha dushi, por ta tin hende ku no a kustumá manera. Hopi disiplina ke esei nan por ta por ta tin hende sinti manera ai no bai favela no koe kens ai no por ta Rocky ta kansa ai no por ta mi gusta Stef mi gusta enton tin bia tipikonan asina ei ta buta ke e grupo ta manera aparta enton tin hende ta manera kai afo ke esei nan. Awor Rocky no ta e tur ora na Kòrsou, Rocky ta na Hulanda, ke men ta bosan ku bosan mes tin ku stimulá otro. Kon bosan a hasiel foral den e periodo for di mart bin Ku tabata tin mei ku tabata tin ku ta tur kos tabata será. Kon boso a hasi hoy? Boso a keda den kontakto ku otro? Sí, sí, ta sigur. Pero toevallig Rocky tambe tabata pone Zoom un be pa luna tur djadumingu. Anto djeinan nos ta komuniká ku otro pero souiso tin be mane nos ta den un team nos ta bin un bala tòg den chikí. Plus nos tin grupo di favela street tambe riba app tambe ku tin ora nos ta papia ku otro. No hopi pero nos ta kòmbersá si. No ora den grupo tambe. Ke bosan a keda stimulá otro. Sí. Anto e no a e proyekto aki no a stroba bosan ku skol? No. No. No tiki? Niun niun tiki pasobra mayoria bia Rocky ta bini den fakansi òf e ta bini e dianan liber ku nos tin òf e ta bisa bo no bo sa bai skol promé òf bai trabou promé despues bo ta bini favela ke men nunka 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 e favela street no ta stroba ku nos ku nada nada. Pues siman aki bosan ta klousurando e proyekto di e temporada aki. E ta bay continua. Bosan tambe ta bay continua cu e proyecto? Sí, esey ta e prome meta cu nos tin pa nos keda cu Favela Street sin Rocky. Dus cu nos aki por handle, anto stimula mas mucha pa nan por bini. Bosan ke tuma Favela Street over? Sí. Bosan ta bay logra bosan por e? Sigur cu sí, sigur cu sí. Sí. Con bosan por stimula otro hobennan? Nos tin camara akinan papia cu nan. Stimula otro hobennan pa join Favela Street. Un ta wak otro. Bon, pa stimula hoben, ya, e no ta simplemente bin bion futbol pasa dushi, pasobra si ta hopi hende ta pensa. E ta mas manera pa bo bini bo ta siña hopi kos, bo ta sa kon bai mei ku otro hobennan. Ke men si bo bini den Favela Street lo ta un eksperensia nobo pa bo, paso na Kòrsou eigentlik no tin algu asina ki si no ta nos, ke men si no ta un òf un grupo di futbòl. Ke men nos no ta simplemente un klup di futbòl, nos ta siña otro, nos ta siña huntu ku otro, nos ta hunga futbòl tambe si, nos ta hasi manera vigiliña kesenan ke men. Di Favela Street dushi. E ta dushi. E ta, e ta, bo ta mira Favela Street como algo cu ta engrandece un hoben. Ketu bai. Y bosan ta consi, bosan ke yama e hobennan pa, awor con un hoben por participa den Favela Street? Manera bosan asina aki cu ke, cu ke bira lider, e tambe ke bira un coach di hobennan. Con e, con e pasa esey? E por manda un message riba Facebook, riba Favela Street, anto djeinan e ta haña contacto cu Rocky. Anto Rocky ta inke inke inka e muchanan ku nos anto asina bo ta bira di fásil. Awor kon ta ku e parti finansiero? Boso ta haña sosten? Pasobra ya e ta e ta eksigí e parti finansiero tambe. Boso ta haña sosten? Rocky ta Rocky ta buska sosten kada bes ku ta bini e ta buska sosten anto e ta haña si pasobra nan ta mira ku ta algu positivo anto nan ta nos ta haña algu finansiero pa Draai kuné. Rogier abo banda di hunga bala ku ku Coach mucha bo ta canta tambe. Sí, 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 sí. Ba ba participa na competencia di Ma cantamento? participa na Bos di Kunuku dos bia. Bos di Kunuku? Sí, Bos di Kunuku. Ta algo di pariba di Jureni Pieternella. Ma participa, ma canta ku Sablika tur dos bia. E prome bia mi haña premio estimulacion e di dos bia mi sali tercer finalista. Sí, ta dushi experiencia, tambe bo ta conoce mas hende. Bo ta un hoben cu ta move. Sí, sí, mi ta hasi arte palabra tambe, mi a arte palabra dos bia, ah, ya, sí. Bo ta move. Shuku, abo, abo ta, esaki so abo tin mucho mas tantu cos ta hasi? Ami, mi a bai participa pa Reina di Futbol, anto mi tambe a participa pa den arte palabra e aña aki, mi a sali di sinku finalista. Anto mi mi tópiko di mi poema tabata futbòl. Futbòl. Bo ta asina, bo stima futbòl asina tantu ku esei bo ta den dje. Tur kos ta futbòl. Stef. Ami si, deporte so. Deporte so. Tur deporte mi t'ei. Ok, great. Mi ta contento di a papia cu bosan. Danki na Stef, danki na Shuku, danki na Rogier y danki na Favela Street cu t'ei y ta sigui engrandece nos hobennan, sigui stimula nos hobennan pa haci cos positivo. Te proximo bia.